Yan o, minudo. Yan o. Birthday eh. Luto tayo. Minudo. May birthday dito eh. Tapos, yan. Tapos, ito, pansit. Lutuin ko din yan. Pansit. Yun. Tapos, mag-iihaw ako. Ito, may inihaw dito. Ayun o. Ihawin ko mamaya. Ayun. Liempo. Mamaya yan. Birthday eh. Yun o, luto na yung pansit. Yan. Tapos mag-ihaw na akong liempo. Yun. Sakto yan, birthday eh. Oh. Ito pa. Okay. Happy birthday. Yun, ito pa isa nating putahe. Yun, carbonara. Tapos, ito na yung liempo. Hindi pa tapos. Ito pa oh. Okay. Bye.